khugwi khibnai chwng. Boiler khukmai khe khugwi khibnai. Yakaya. Gundagiri cholbe na. Boiler khukmai khe khugwi khibnai chwng. Gundagiri cholbe na. 35 bosor CPM. Bono se phusawi thapla chari khimani hwnkhe sotto motto party nwng kuno khaimaya chini sotto motto party. Sotto motto party kuch nahi kar payega. Party se BJP no challenge khai tongo. Thapla chanai, thapla chanai, BJP no je challenge khainai. Thapla chanai! BJP no je challenge khainai. Thapla chanai! Thapla chanai! 35 bosor CPM. Bono se phusawi thapla chari khimani hwnkhe sotto motto party nwng kuno khaimaya chini sotto motto party. Bwskango ADC nirbachon, rajnitik thwngkwrwngrokni bisingo kok bai kok tokor wnglaio, kok bai kok phiroklaio. Mwtwi haino tabuk social media o chini Sir Bikash Debbarmani kaisa bason bo viral wngjak. Bo saka je BJP rokno challenge khainai borok thapla ma chanai, tai je BJP ni saka o attack khlainai borokno boiler khuktwi khugwi khibinai hinwi. Bo monchol saka o bwsai samani tabuk social media o viral wngjak. Tei norok bo khwnai mankha na o mangpili video ni screen o. Naitugwi manglak borokno, naitugwi manglak. BJP simi se chini Tiprasa rokno mwthangwi mano. Twi ri mano, current ri mano, bwsani chakri ri mano, development khai mano. Abano khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng bwskango tini swmai ma tangnai. Joto leader rok swmai ma tangnai tini. Election result ni dino asa chwng nogo habi hani swmai ma tangnai. Jedino election result wngnai, abir thwnglainai, o dino se chwng nogo hamnai, tini ni simi chwng jara Tipra Motha khainai, Congress khainai, CPM khainai, IPFT khainai, jotoni nogo thanai chwng. Jotoni nogo thangwi BJP chwng jotono swnamnai, paharni jotono nogo nogo thangwi BJP swnamnai. 2026 o 28 ni bisingo 28 ta pass khaiwi montri sabha gothon khaina pore chwng nogo hamnai. Kebono kirina kok kwrwi. Kebono ta kiridi. Chini loge Modi ji tongo. Chini loge Mukhyamantri tongo. Kirina kok kwrwi. Sotto motto party no kirina kok kwrwi. Sotto motto party no kirina kok kwrwi. Ta kiridi. It ni jawab pathor ba marinai. It ni jawab pathor ba marinai. Protibad ma khainai. Protirod ma khainai, dorkar nangkhe protisod ma nanai, dorkar nangkhe protisod ma nanai. Brihot party BJP no challenge khainai bororok, ang norokno sabdan wngna bagwi sao. Sabdan wngnai somoi tongo, somoi tongkho sabdan wngnai. Wngya khai norokno naitugo phano manglak. Khajani takhuk tei bukhuk song, ang tei bisi kok saliya, Tiprasano mwthangnani bagwi jotono chwng BJP no ma phainai. Indirectly tongwi lab kwrwi, rima jaga ma tongnai, sanma jaga tongwi lab kwrwi. Buphang bwthai tongma jaga chwng tongnai. Buphang bwthai kwrwi jaga tongwi lab kwrwi. Khajani takhuk tei bukhuk song, tei kubuni party hwnka khai, sikamuk hai sramnai party se borok. Chini BJP o sramnai party se, srap thani tongwi lab kwrwi, jephru phano borok phwrwi se kwlai mano. Jephru phano phwrwi se kwlai mano. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, chwng bwskangni ADC nirbachono joto pal khaiwi swmai tangwi tinini simi swmai tangwi chwng mathai moidano ma nokhoknai, chwng mokabla ma khainai. Chini uporo je attack khainai no chwng kebono phano yakarwi kok saglak khajani takhuk tei bukhuk song. Abono bwskango chwng jara BJP kormi, BJP kormi no jodi attack khaikha khai, chwngbo prostut ma tongnai. prostut ma tongnai, prostut ma tongnai. 35 bosor CPM jebebe ottachar khaikha chwngno, ei CPM rokno tabuk Tipra Mothani bumungwi thangwi, Tipra Motha wngwi tongwi gundagiri khai tongo. Borokno boiler khukma hai khe khugwi khibinai chwng. Boiler khukma hai khe khugwi khibinai. Yakaya. Gundagiri cholbe na. Boiler khukma hai khe khugwi khibinai chwng. Gundagiri cholbe na. Gundagiri choliya. Tabuk somoi tongkho. Bodro wngnani somoi tongkho. Jodi no somoini bisingo jodi kaham borok wngya hwnkhe boiler khukma hai khe khugwi khibinai chwngo.